Ers wythnosau lawer bellach, mae'n debyg mae'r caffi yma ydy'r caffi mwyaf poblogaidd yng Nghymru gyfan. Oherwydd dyma'r caffi ar ochr y lôn, neu'r caffi lle gallwch chi alw ynddo fo am nice cup of tea. Neu gaffi os mynwch chi lle gallwch chi eistedd yn llewis eich crys i fwyta platiad o wy, chips a pys. Mewn geiriau eraill, dyma gaffi Geirwen. Ac fel y gwyr pawb yma i'ch croesawu chi ac i ofalu amdano chi, mae yna bedair merch garedig. Pat a Janet ag Elsie a Glenn, Pat a Janet ag Elsie a Glenn, Pat a Janet ag Elsie a Glenn, galwch chi gweld nhw yng Nghaffi Geirwen, a nodd y peidio a colli eich pen, am Pat a Janet ag Elsie a Glenn. Pat, sut ydych chi wedi mwynhau'r profiad rwan o glywed eich enw'n cael ei ganu ar y record yma? O, dwi wedi mwynhau yn ofnadwy. Sut ydych chi deimlo rwan pen glwsoch i'r record gyntaf erioed lly? Wel, embarrassed fwy na dim am hynny. Ddylech chi feddwl oes rhywun yn sgwennu can amdano chi yma? O, na, ddo rioed. Fydd Tony yn dod yma i fwyta bydd? Bydd, mi fydd yn dod yn aml. Dwi'n dweud y gwir yn y gan mae dydwch ma wy, chips a pys mae o'n licio? Dim ma'n deud y gwir. Sut bryd fyddwch chi'n gael gyda fo? Fyddwch chi'n rhoi iddo yma? O, fe'n di fiawn, mae'n gofyn am usual, lle. A di usual Tony ydy 2 wy, chips a pys, bob amser. Elsie, sut ydych chi wedi mwynhau y profiad o glywed eich enw ar y record yma? Mae wedi bod yn deimlo braf iawn. Sut ydych chi'n teimlo pen glwsoch i'r record gyntaf te? Ddim yn cwylio na fi oedd ddim di ffyn. Ydych chi'n meddwl bydda neb yn sgwennu can amdano chi? Na, dda wir. Ydych chi'n meddwl bod chi yn syrfio bwyd da yn y caffi yma? Dwi'n gobeithio, da ni'n neud yn gorau. Ydy Tony'n dweud y gwir ar y record bod o'n bwyta wy, chips a pys? O, yndi. Yndi tad. Beth am Aloma rwan? Di hi wedi bod yma efo fo? Mae wedi bod droion, ond ddim dod mor aml a Tony de. Bydd hi ar yr wy, chips a pys fydd? Na fydd. Beth am recordiau Cymraeg? Be di'ch barn chi am recordiau Cymraeg? O, dwi'n licio. Mae gen i lot o reita. Ond dwi'n licio caffi Geirwen. Well na dim un. Yndi. Pryn o records ydi gorau gynnwch chi? O han, caffi Geirwen. Tony ag Aloma. Ydy Tony ag Aloma wedi bod yn dod yma i wyta? O, yndyn. Pryn fy'n dod amla felly? O, Tony. Tony fy'n dod amla, ie. Dwi'n dweud y gwir ar y record ma bod o'n bita'r wy, chips a pys? O, yndi. Yndi, dyna fy'n gael o tro fynd ydi fewn. Da chi'n siomedig Glenn rwan bod y record wedi colli lle ar dop y siartiau? O, na, dyma wedi bod yna. Reit dda, dweud y gwir, ti. Dwi'n gobeithio eith i'n hôl na, ti. Be mae'r gŵr feddwl o'r holl fusnes yma, yr holl boblogrwydd sydd wedi chi? Wel, dim yn deud i'n byd anyway, ta. Fel ti fod o dweud y gwir? Mae'n wrth i fod dweud y gwir, ta. Ydy hynny'n gwneud i fod yn wahaniaeth i chi yn y caffi yma bod y record yma wedi bod mor boblogaidd, Janet? Dim yn gymaint o hynny, swn i'n dweud. Cwch, mae'n lot yn gofyn, ond blow, dim llawer i fusnes, dim fel busnes chi'r beth ar ydw. Mae'n lot yn gofyn. Be fyddan nhw'n ofyn? Be fydd pobl yn ofyn i chi pan fyddan nhw'n dod i mewn yma? O, gofyn pwy di Pat neu pwy di Janet. Beth mae Tony'n dweud yn y gan? Mae dos gynnwch chi am cariad. Da chi wedi cael cariad ers mae'r gan wedi cychwyn? Na ddo. A rhywun wedi gofyn am gisan i chi ta? Oes. Oes? Da chi wedi rhoi gisan i rhywun ta? Do.